Matius bidu 4 ayat 27 sahat rodi ayat 25. Songono ma hatana disita kasmata pai hutihut. Dungi di dalani ibana ma sadok luat Galilea laho mangajari diakka perguruan. Mamaritahon harajauni huhut pamalum nasa sahit doho naniaini halak na di sini. Jadi tarbarita maibana ro dilihat tano Syria. Pola di pabuan halak tujolona nasa nahasitan. Akka parsahit naragam. Dohot akka hasonggopan niak kasibulis. Dohot akka nasolpok bulanon. Rodiaka nasarion. Gabe di pamalum ma nasida saluhutna. Jadi masai torok mahalak mangihuton ibana. Akka nasian luat Galilea, sian Dekapolis manang 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea, dohot sian luat na dibaribani aik Jordan. Ido sahatna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sahalak parsirkus na marguar si blondin, patupahon atraksi di atas ni air terjun Niagara. Di bainibana sadatali sia sada sisi tu sisi na asing di tebingi, dungi di bainibana sepeda di atas ni talii. Macai torok do nama nonton si blondin nama tepahon atraksi na tiki. Ala di Rajuminasida luar biasa doi mempertaruhkan nyawa. Saya lidabu bamate maiban. Dungi naik ma si blondin majonok tu talii doho tu sepedai di suku nibana mana toropi. Porsia dohamu buyau menyeberang tusan dungi mulak musetuson mengendarai sepeda onin naiban. Sudena toropi madok porsia. Dungi nakok masih blondin nangit-nangit tu atas sepedai digohe ibana mah. Sahak mo ibana tu seberang. Dungi mulak musaiban. Hore indah kana toropi. Dungi suku nibana musipa 2 halion. Porsia dohamu mololawa menyeberang musitu sabulaan. Pakai sepedaon alai huboceng sahala jolma dipudi. Bui selamat inneban. Porsia indah kana toropi. Dungi dok si blondinoma. Atau ngisi masih kamu sahala joro nakok dipudi asa huboceng ibanen. Sip sude. Uduk sude narodisi. Dangarong na berani. Sampai itu saya datik kitradong madak dana mandok. Auma inneban. Dungi ngemebir sudi natoropi. Bay barani madak dana hon naruhana sida. Nakok madak dana hon tu atas sepedaon diboceng si blondinon digohe ibana saat tu seberang mula musi selamat. Sude do natoropi martepuk tangan hore dana sida. Akaina ngamang juk nei hala Kristen. Songon natorop nama noto pasirkusi. Dido ibana porsia tu Tuhan Yesus Kristus. Alaidang dihaposi Tuhan itu patauhon ngoluna pertibio. Porsia ibana dihatana tu Tuhan Yesus Kristus. Alaidang dihaposi ibana Tuhani tuk mengurupi ibana di nasa parsorion na di ngolun. Jaladang dibahen Tuhan Yesus iga bihaporusan. Totong dohita di bagasa ganggu ni roha. Totong dohita mian di lomos ni roha. Di beritahu si Matius diturpukon dimula ni pakkobasion ni Tuhan Yesus macai torob do halak sia desa na walu ropai huti-hutiban. Mabuan sahih nabi alai boto nasida jala tarbarita boy Tuhan Yesus pamalupon sahih ni manang ahap sahih. Toropia do naroi di dok naking disi. Sia desa na walu na marwanon. Bahkan sahatu tanu Syria ninna. Sada wilayah nama celuas hati hai. Alai unang lubahita. Dicerita berikut na nodang sadia liling nai. Na toropod dotong nama dok. Parsilakon ibana. Parsilakon ibana. Na toropidon no muse nasomakaposi Tuhan ni gabe. Si palua dinasida. Asa atar mirip mana kaningan songon natorop na manoton sirkusi nasida hati hai.
Alan ido taboto hola ditiki sahi na ido maporus na sida tu Tuhan. Ditiki nariko na ido na sida marhapo sa tu Tuhan. Alay nang manotong Tuhan Yesus di bahe gabe haporusan na manang haposan. Bohado tutu yahita. Nunga tutu tabay Yesus haposatta. Jala ibana tabayan haporusatta. Disudena masa dingolutan nang diarsak nang dilas ni roha maporus dohita tu ibana marhaposa doho tu Tuhan Yesusi. Di doksi Jeremia naking di episteli Jeremia 10 ayat 7. Alai mertua mabawa na marhaposan tu Jahoba jala Jahoba haporusanna di bahin. Asa molo naing mertua doho di dok roham dok majalah ngoluhom ma Yesus haposaku unang au pasobu au dihapujungan dinaso mardongan. Ibana mana bahenota haposatta jala haporusatta. Yesus ma bahen haposam. Sian ayat 20 tolu di turpuhon di patarida Hosi Mateus do tolu ulaun ni Tuhan Yesus na say jok tarida di sudi pakubasion. Jala lausna tolu man no gagabi alasan buasay ko tu Tuhan Yesus hita marhapusan. Buasay ko tu ibana hita marhaporusan. Natului di dokdo tugas nai mangajari berberita nauli dohot pamalum sahi. Na perjolo idok mangajari. Yesus tampil sebagai pengajar. Diajari Tuhan Yesus doa kasih sianna, diajari Tuhan Yesus doa kana torok na paihuti-huti bana. Asa manad dari nasida diharajaon ni debata. Asa marhaposan nasida holan tutuhan debata. Mangajari do Tuhan Yesus di sudi inganan. Di inganan perguruan om mana ginoran na sinagog. Dugi di dalan di atas bukit saya mangajari do ibana. Manang di dia pe ibana singgah manang tulua dia me ibana lao. Asa hamu akamanami nanami. Sahat tu sadariodo Tuhan Yesus mangajari hita saluhna marhite-hite hatan. Ima na dihakam di tonga-tonga ni pakobasio di huria na ginoaranna ulaun koinonia. 2 tahun na parpudion marukil lohita mangulahon ulaun koinonia. Ima marhite partangyangan sektor madoho di PA manang PHD kebaktian na kasikola minggu. Pola humasu sahita alani pakorhon ni pandemi COVID-19. Jala gudang do siak kita nagabe terbengkalai mendapat persiajaran sian hata ni debata ala ni pandemi. Ala yang dohono di boringinon marhite jami tahun unang magabe sidaliat di hita pandemi COVID-19. Gabe so pasidohot hita deka persiajaran sian hata ni debata. Nang dijabu, nang dibagas joroon, nang secara onsite, manang online, boy do hita tetap mapersiajari hata ni debata, mapersiajari harajaon ni debata. Ay ido mangaraho kita Tuhan ngoluan. Tabereng ma, gudang do akka status ni do nga parhalado nang pangulanago ni bereng di minggu-minggu na parpudion. Di do nasida, di dia do nang persilaan ni, yaitu adat marjom-jom olo sadari suadong kopi ido akarwas nibon. Ya pertangyangan sajumdo di gereja kopi amang inna nas. So tungnu tutu gabe sidalian do di bahen. Akka na porseon gabe so mangihuton akka persiajaran taringo tuhata ni dewata. Unang ba marsidalian mapersiajari hata ni dewata. Ay ido hataridaan na Tuhan Yesusi di baheko haposammo di tonga-tonga ni ngulung. Napadua ho didok di si marbarita nauli. Yesus parjamita. Turpuk tahun termasuk mau gabe pamuhai di jamita ni dolok di Tuhan Yesus. Ima di Matius 5, sahatu Matius 7 non di si di bahen jamita ni Tuhan Yesus. Na marpardomuan tu napatau ho kita marhamubon ni roha. Asadada holang mengajari Yesus taringo tu kitab dohot hukum Taurat.
alai marjamita do ibana asa sudena to mangihossa boy paubahor rohan dihuriatan waingon masuk mon tu ulaon ni marturia as akahalak na marjamita naing madibagasan hamu baon ni roha parjamitai dia kajamita na jinay mitahonon na akaruas ni huria na manangihon jamita naing matotong marhamu baon ni roha ibana dia kajamita na tinangihon ni ibana akaruas ni huria na doho makobasi molo dibaye pe markur di gareja ari minggo nga mulai dibuka sadakor sada punguan sada ibadah molo akaparkur markur mahamu rajumi hamu mana marjamita dohamu alani molo markur hamu ikon naing rajumamuna manang rimang-rimang amuna do nasani hatani edemunai asa unang holam markur tabo uli begeon ala yang go parnguluan tong manotong songonak kana jului dangadong tu hamu baon ni roha songoni lo nang nakaulaon ni marturia dihuri molo dileho marhubas molo sebagai song leader misalnya ibana na marjamita di ibana marhite ede naing madibagasan hamu baon ni roha ibana ganu pari ganu marhubas ibana tonga-tonga ni huria songoni mangulutos sudi dia katonga-tonga di pakobasion ni huria naing dibagasan hamu baon ni roha hita songon nabinahin ni Tuhan Yesus di pakobasion napatuluhon om mana parpudi didok ulaon na pamalum na marsahit Jesus gabi pangubati sudedo nasasahit di pamalum Jesus ido upay na marroan na toropisia desa na walu mabuar ragam sahit tu Tuhan Jesus jala di pamalum do nasida saluhu ido didok diturputai dangadong naroi nanggosada naso di pamalum Tuhan Yesus alai di pamalum do nasida saluhu na diragam ni sahit na masa tu nasida odo nagabisitio pot ternyata akahalak nama bahi Yesus gabe haposanna jala haporusanna dia pesahina pamalumon ni Tuhanim ido bain haposi ma Tuhani aha penwaing sahitmu aha penwaing sahitnya nakommu aha penwaing sahitnya matam sahit ni inatam sahit ni natorasmu totong maho maporus hola tu Tuhani saina pamalumon na do sahit huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sian saluhu na idohonom ma tutu ma atong martua halak na marhaposan tu Tuhani boasa ay dapotan pangajariom maibana di hasitongan di debata dapotan barita nauli maibana na patauhon paubahor rohana jala dapotan hamamalum maibana sian ragam ni sahit na niaena sadok marhaposan holat tutuhani mahita unang marpangusadean tu pikirata sadiri amin martangiang mahita mauliate ma ali Tuhan dihatam di bornginon paingotok kami sudi ruas ni huriam narotu bagas coroon dohot namad dohoti partangiangan di bagas nami ganup asa marhaposan holan tuho mahami maporus holat tuho mahami Tuhan di sude gulmi ini ngulu namion ay huboto hami hodo ali Tuhan haposan nami hodo haporusan nami sude do ali Tuhan akan narikok di ngulu namion patu paommu di jolo nami saluhut alani ali Tuhan ajari hami sude ruasmon jala paingot tama satu tong masihol hami mangguruhon nasian hatami nagabe hasitongan dohot hanguluan nami jala urupi hami ali Tuhan asa paubahor rohanami ganup hutangi hok kami kajamita nasaha Tuhan jala totong di bagasan haporsiaun na tuguham diragam ni sahi na huwae hami ali Tuhan natu do huasom pamalumi saluhuk atau ngasih roham batau mahami saluhuk na ruas ni huriam lahu mangulahon hatami di ngulu nami si ganupare dibornginon secara khusus hodi hok kami ma Tuhan akaruasmi diragamnya kehasusaan di ngulu ni nasida dohot akapar sahiton na niay ni nasida nuaing macetorop do ruasmi tuang nuaing dibornginon namangai parsahiton asima roham
Surduk ko tangamu nalabohi itu pamatang nasida. Patanggal nasa parsahiton sian pamatang ni ruasmi. Asa marhaguguon marhahipason nasida. Menguduti parnguluan ni nasida. Diragam ni hamaolon na niadopan niya karuasmi Tuhan. Say homa na marguguihon nasida. Na mangalehod dalan di aka persoalan ni ngulo ni nasida. Tuhan, di bagas sabor nginope. Hupasahat tami mangulo nami. Hami naroto bagas joroon, dot akaruasmu di bagas nasida nuaing. Ho mana mangaramu tingulo ni nasida. Ho mana majamotok kami. Mamulus borngin na hulumon. Asa duari marsugut. Dapotan haguguon na baru hami. Mangulahon, dohot manguduti akaulon nami. Holan marhite guarnya anakmu Yesus Kristus. Tangihon ma, tangiang namion. Amin. Mari de mahitasian bukwede 776 ayat sada. Yesus habosaku unang mabasomu audi hamuntungan binaso mardongan ototondang aku di pardalan aku. Yesus habosaku unang mabasomu ototondang aku di pardalan aku. Martangyang nahita. Ale Tuhan Jehovah debata aman nami, debata na husobahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Gok puji-pujian dohot hamoliate omale Tuhan hupasahat rohan nami tu adopamu di bagasan sadarion. Di siala asi dohot holong neruham ale Tuhan, nong mangiring-iring daging dohot partodon nami. Boy hami ale Tuhan marhahi pason. Mulai siya nari-ari namin ang salputar lumubi ma di bagasan sa daryon ali Tuhan. Di na madalat to nari-ari namin hami ali Tuhan hopar tu parngulon namin. Di palosodo pe hami marlas ni roha. Jala di pataroho hami ali Tuhan siyan bagas nami ganut marsada-sada. Sahat tuhur yamon di bagasan hasihaton na sumurong nasakoy. Di sialannya ali Tuhan di bata aman namin. Tamado hami madok molya te tuho di sudedeng gan basam nang pinasaha mo Tuhan. Tuhan de bata aman nami marpangidodo pehami le Tuhan di saluhut ruas nya huriam na mengikuti pertangyangan de bagasan bodarion na di tonga-tonga ni huriam suang-songoni ma ale Tuhan na melalui live streaming to dim porbedia mi male Tuhan na mia de rohad ho pikiran nasida asa boy hami le Tuhan mangulolon nami ho bartulo menurham jalaleho di hami le Tuhan hasihaton na sumurung na sakkoy. Asa buhay hami le Tuhan diari-ari na nengro. Buhay hami di bagasan hasihaton. Marpungo muse di na pertangyangan nami diari-ari na nengro. Tuhan de bata aman nami. Marpangidodo pi hami le Tuhan dihasi do holong nerham. Diaka yanakon na pinaluhonmu di hami le Tuhan. Mulai siyan tingkat SD, SMP, SMA, sahat rodi mahasiswa. Toktong mahu pasahat tami Tuhan le Tuhan. Lehon hapis tara di nasida. Asa saluhut ale Tuhan aka persiajaran na pinasaha ni guru nasida. Buy nasida le Tuhan menerima saluhut aka pelajaran ni. Tuhan de bata aman nami. Nangakaya nakon nami le Tuhan na so dapat karejo dope. Ramoti nasida le Tuhan. Patiuran le Tuhan perdalanan ni nguluna. Buka maroha doho pikiran ni aka pengusaha nang aka di pemerintahan na Tuhan na nilamarnya nakon nami. Asa boy na sida le Tuhan menerima aka longan kerja nasian na pinasaha ni aka pemerintahan nami.
Asi marham ale Tuhan di bata aman namin. Suang songonima ale Tuhan nang yanakon namin nang dapat karejo. Ramoti nasida le Tuhan, lehon bengit ngeroha. Lehon habisukon hapistara di nasida le Tuhan. Asa boy nasida le Tuhan mangula dulon nasida hobar tulo manuroham. Tuhan di bata aman namin. Suang songonima le Tuhan nang yakan yanakon namin. Naung cukup umur ale Tuhan. Marpangidua kami tuho. Asa patudu mali Tuhan sirokap nito dinya nakon nami. Naburju jalan nasangap namora di harajomi. Tuhan di bataman nami. Marpangidodo pihami ni Tuhan di bagasa bodarion. Ima saluhut ruas ni haga BP nasod mengikuti dope pertanyaan apala di bagasa bodarion. Manang nadi dia penasida ale Tuhan. Ramoti nasida. Lehon ale Tuhan dami na sumurong nasyakoy di nasida. Asa di akka dongan namin na di bagasan parsahiton ale Tuhan. Lehon hasihaton na sumurong nasyakoy. Pargugoy man ni Tuhan ubat na pinangan nasida. Asa marhite-hite asid o holong naruham. Boy nasida malum di akka parsahiton nasida. Asa boy nasida na Tuhan di ari-ari na nengro. Mangihutok kami dinalaho pertanyaan na pinatupan ni Huryami. Tuhan di bataman nami. Molo di akan na losok ni roha nasida do ali Tuhan. Tutuhi ma roha do pikiran nasida. Marbisuk ma ali Tuhan bayan di nasida. Asa marningot nasida ali Tuhan dia kasude dengan bahasa nang pinasahak mo to nasida. Boy nasida ri Tuhan madok mo lihat tuho. Dinala mamuji pasangapon guar mo na badia ali Tuhan. Diari na nang roha nasida boy marpungurap dohot hami mengikuti pertanyaan na pinatupan ni Huryami. Tuhan di bata aman nami. Suang-suang ni man Tuhan akadungan nami. Molo alan-alan perkerejuan doan Tuhan. Gabi mengganggu nasida di pertanyaan di budarion. Mangidu hami tuho toktongan Tuhan. Asa ramoti manasida. Lehon na Tuhan dami na sumurong nasyakoy. Asa bijaksana manasida Tuhan di sude akka ulon nasida. Asa marningot manasida Tuhan di akka dengan basa nang pinasaha mo tu nasida. Tuhan di bata aman nami. Nang kaning nunga dibigi hami ali Tuhan hatam na badyay. Na pinasahan ni paditan nami ali Tuhan epan tapubulon. Mangido hami Tuhan tuho. Bay matutu hatam na badyay ali Tuhan gabi bohal di parngulon nami. Gabi sulu-sulu nami di ali Tuhan di nagulap. Tukot di naladit. Asi maruham ali Tuhan di bata aman nami. Jala marpangidodo hami Tuhan ali Tuhan sa luhut na akka parhalado ni Huryam. Lehod di hami ali Tuhan hasadaw ni roha. Lehod di hami ali Tuhan dami na sumurong nasyakoy. Lehod di hami roha na marsiajaran, na marsiatusan, na marsi pangalian na roha ali Tuhan. Di nalaho mangula ulaon na hobar tu Huryami. Lehon ali Tuhan hasihaton na sumurong nasyakoy. Jala to dim porbadiami ma ali Tuhan. Mian di roha doho pikiran nami. Asa marhite-hite to dim porbadiami ali Tuhan. Sa luhut akka ulon nami di Huryami. Di bagasan dami dohot holong nasyakoy. Tuhan di bata aman nami. Suang-suang ni manang saluhut ruas niya kapipi. Bay maale Tuhan gabi marsada ni roha. Mardami-dami ali Tuhan. Asa mardami mahami ali Tuhan mulai siyan ruas. Parhalado ng paditan nami. Asa saluhut ali Tuhan pangin. Saluhut ruas niya kapipi ali Tuhan. Di bagasan holong nasyakoy. Ali Tuhan di bata aman nami. Marpangidodo pihami di bagasad budarion na di Tuhan. Akka keluarga namin na dinadaw ng dinajonok ali Tuhan. Lehon hasihaton na sumurong nasyakoy. Asa di bagasan hasihaton man nasida ali Tuhan. Dinalaw madalaton ari-ari nasida. Tarlumobi man ali Tuhan di akka parsahiton na masad sinuengon. Songon akka COVID virus COVID Omicron yan ali Tuhan. Bahay mayan ali Tuhan gabi margati. Di hami akka ruas ni haga bebe. Omicron ni songon virus ali Tuhan gabi berkat sukacita may bahinom gatina ali Tuhan. Asi maruham ali Tuhan di bata aman nami. Tung masagudang dopi ali Tuhan nanang si Pangidon nami. Nanang si pajojoron nami ali Tuhan. Nasutar pajojor hami dopi ali Tuhan. Alan ali Tuhan mangidu hami di bagasa bodarion. Manang ahapin ali Tuhan na di bagasan rohan nami. Na pinikiran nami ali Tuhan hondo ali Tuhan na botomi alan ali Tuhan patulus ma sa luhut akka na pinangido ni roha nami
Ale Tuhan di bata ama nami satu kenai nang merdomu sirang mahamisian huriamon ima di bagasan pertangyangan di bagasan bodarion alai molo asi dohot holong ni roham ale Tuhan naso jadi sirang siak kami asi maroham ale Tuhan songonjol mana mangulu hami ale Tuhan dang tarbain hami naso mardosa naso marsala maradopon akadongan nami keluarga nami saluhut na ale Tuhan naso habilangan hami tarlumobi ma ale Tuhan maradopoko jumulo ma ale Tuhan sa dosa nami nagodangi asa tamamahami ale Tuhan majalo akapasu-pasu nanaing si pasahatomu dope Tuhami holan mangasahon guarna anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang jala marpangidu kami tuho amin mare dehita Mari de mahita los di somma tapapungu peliata tua kamanami nanami nama dohoti pertangyangan di bagasta boy ma peliata tapasahat marhiti kapar halado sektor manang di hari Minggu di tiki kebaktian Minggu. Mari de mahita. Dehonaya opat jongjong mahita. Marhaba Santo Jesus tahe sai martura iba namuse sonang iba Tatangnya koma peliata martangiang mahita. Ali di bata amanamina di banua gijang. Hodo hararuan ni salhut silehon-lehon nadenggan. Dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom itu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalar ramoti. Asa huparhasia kami pelianon.
Patibulhon harajaummu di tonga-tongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaonmu. Say saut malomani rohan di Banua Tungon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapare. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unang hami tokihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horona punah harajang. Dohot hagugoon. Rodi asang apon saliling ni deleng na. Asin ni rohan itu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata ama. Dohot para sauran itu di perbadia ma. Nama masu-masu hamu saluhutna. Amen. Amen. Shalom, horasma dihita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati.